Dawe wa twese uvyagiye ahera mu ijuru, uri Imana isumba vyose, nta yindi mana ibaho atari wewe. Musa, wewe wadukunze ukaduha igihugu cyiza, wewe wadukunze ukaduha umutima umwe, ukatugira ihanga rimwe. Uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ikigongwe, uri Imana atakinanira. Turagukengurukiye ku byiza byose watatse Uburundi. Imbere ya byose, reka tubanze tugusaba imbabazi, kuko twebwe turi Abarundi, turi ba magara make. Rimwe na rimwe turibagira ibyiza udukorera, tukaja mu nzira zitari iz'iwawe. Rimwe na rimwe ntitwumve ijwi ryawe, tukiyumvira nabi, tugakora nabi, tukavuga nabi. None Mana nzima, turagutakambiye uduharire, utugirire ikigongwe. Uhejeje kutugirira ikigongwe rero, tugira abawe babushitse, abawe bagushika ku nyota. Rungika abamarayika bawe bakikuze Uburundi, baje mu mutima w'Umurundi umwe wese, udukure mu agatimatare, udushire mu mutima mushasha, kugira ngo tubandanye urugendo twese turi umwe. Mana nzima Serukundo, turaguhereje igihugu cacu. Bandanya wewe wenyene ari we uciragirira, bandanya ugihe umugisha, wugurura ijuru, turonke imvura ibereye, turonke akazuba kabereye, turonke n'akayaga kabereye. Duhe inkomezi, Mana nzima, udukuremo umutima w'ubunebwe, uduhe umutima wo kwemera no kwizera, uduhe umutima wo kubona ko turi kumwe nawe kandi ko atakinanirana turi kumwe nawe. Mana nzima Serukundo, turaguhereje aka karere Uburundi burimwo, Umuryango wa Afurika y'Ubuseruko, turaguhereje Afurika yose kugira ngo wenyene uyibungabunge. Shyigikira indongozi z'ibihugu byacu kugira ngo indongozi zumve neza ubutumwa wazihaye bwo kuragira iri hanga ryawe. Mana nzima, ufashe indongozi ntizimaramare, zironke ico zibwira abenegihugu, zishobore kugira inzira igororotse idushikana ku iterambere ry'ukuri. Indongozi zishobore kumenya ingingo n'amategeko ngenderwako, indongozi zishobore kumenya ibikorwa dutegerezwa gukora kugira ngo ubu Burundi n'iyi Afurika kibe icibare c'iwawe, icibare c'abamarayika. Ehe Mana nzima, turaguhereje aba Barundi. Kiza ingwara zose ziri muri iki gihugu cacu. Hariho izibangamiye aka karere turimwo, ikiza Ebola. Dutabare se Mana nzima, ico kiza kive muri aka karere kacu. Mana nzima, duha amahoro, amahoro ashitse, amahoro yo mu mitima yacu. Twese tugende twumva yuko turi mu minwe yawe, tuvuga ururimi rumwe. Mana nzima, turaguhereje imigambi dufise muri iki gihugu cacu. Iyo migambi nituroresha kumbona kazoza. Dufashe Mana nzima, upfukure ibinyegeje kugira ngo tubone aho dukura uburyo bwo gushobora kurangura iyo migambi. Uduhe n'ingoga zo kwiyumvira, twiyumvirira Abarundi bose. Mana nzima se mukunzi wacu, ehe twari tumaze iyi minsi 3 turi mu nyonga zawe tuje gukengurukira. None tugira dushenguruke, umwe wese agenda mu muryango wiwe. Gendana natwe, ugumane natwe, gendera imiryango yose mu Burundi kugira ngo tuze dusubire guhura twese dufise akanyamuneza mu rukundo rwawe. Aho duca hose wahezagire, utugendere imbere n'inyuma kugira ngo tuze gushika amahoro mu ngo zacu. Uduhe n'ubutumwa dushikanira abatashoboye gushika ngaha. Ivyo vyose. Tubigusavye kubw'izina ryawe wewe nyene, izina ry'umwana wawe Yezu Kristu, hamwe na Mutima Mweranda, Imana igume ninahazwa mu ijuru, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amashimwe.